Sadaqallahul Azim. Yang bahagia pengurusi dan seluruh jawatan kuasa masjid, Tuan Imam, para pimpinan masyarakat, para tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Pertama-tama marilah sama-sama kita melapaskan khasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah malam ini kita sambung pengajian kita, kitab Tazkirah Al-Qurtubi yang ditulis oleh Al-Alim Al-Alamah Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Qurtubi. Beliau wafat pada tahun 761 Hijrah. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, pada bulan lepas kita membicarakan tentang ingat mati dan membuat persiapan untuk mati, membuat persiapan selepas daripada kematian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian, malam ini kita berada dalam tajuk besar dia, proses kematian. Proses kematian saudara-saudara kalian. Sama ada sakit kita itu lama ataupun sekejap, dia ada proses kematian dia saudara-saudara kalian. Kalau diumpamakan ayam, untuk mudah kita faham ayam, walaupun kita bela bertahun-tahun, kita bagi makan dia ayam, akhirnya ditangkap, diikat kaki ataupun dimasukkan dalam sangkang, akhirnya dibawa ke pasar, ke market, akhirnya dipegang kaki, akhirnya disembelih saudara-saudara kalian. Selepas sembelih tu kadang-kadang belum mati lagi, ditauk masuk dalam kawah, dalam payung yang air itu mendidih. Lepas tu dia angkat naik, dicabut segala bulu. Lepas tu potong 14, potong 18. Akhirnya dibawa balik ke rumah, dibasuh, dicuci, akhirnya digoreng dengan garam, kunyit dan sebagainya, digoreng. Bayangkanlah digoreng, menggelegak minyak saudara-saudara kalian, ataupun tomeh rempah menggelegak, masuk ayam, masuk santan, akhirnya dimakan, akhirnya diberak jadi tai, kembali menjadi tanah. Itu proses seekor ayam bila dia berhadapan dengan kematian. Kita manusia saudara-saudara sekalian, bila kita berada di saat sakaratul maut, pertamanya ialah kehadiran syaitan. Di saat seseorang sebelum dia meninggal, sebelum nyawa dia keluar, kehadiran syaitan saudara-saudara sekalian. Kemudian dia berada dalam keadaan sakaratul maut, sama ada su'ul khatimah ataupun husnul khatimah. Lepas itu datangnya dia dikasih malaikat saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, rombongan para malaikat maut, rombongan para malaikat maut saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Lepas itu saudara-saudara sekalian, kita dah tak kenal dah seseorang mati ni, dia tak kenal dah. Sipulan bin sipulan, harta isterinya, suaminya. Jadi sebelum itu dia hendaklah banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak tajuk-tajuk dalam proses kematian ini saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah, malam ini kita nak membicarakan tentang kehadiran syaitan di saat seseorang itu mati ataupun meninggal saudara-saudara sekalian. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam
Sesungguhnya apabila seseorang hendak meninggal dunia, maka duduklah di sisinya, di sisi orang yang nak mati tadi. Dua syaitan, saudara sekalian. Yang satu dia berada di sebelah kanan, hak satu duduk di sebelah kanan kita, dan yang lain ataupun yang satu lagi dia duduk di sebelah kiri. Okey, ini paling kurang. Ataupun syaitan ni dia datang ramai dengan bala tentera dia. Dia mengikut darjat yang ada kepada kita. Darjat yang ada kepada kita, saudara sekalian. Lagi kuat keimanan dia, lagi banyak amal ibadat dia, maka lagi kuat, lagi banyak syaitan yang akan berhadapan dengan dia. Tapi kalau dia ahli maksiat, semayang pun dah, aurat pun tak tudung, arak, saudara-saudara sekalian, yang ini dia sudah menjadi teman kepada syaitan. Maksudnya syaitan itu musuh kita. Kita kena memahami syaitan ni adalah musuh kita, seru kita. Tetapi bila kita berada di saat kematian, dia akan datang kepada kita, saudara sekalian. Yang satu duduk di sebelah kanan, yang satu ataupun yang lainnya. Bila disebut yang lain, maksudnya banyaklah. Dia akan berada di sebelah kiri, saudara-saudara, dan juga syaitan, sahabat-sahabat kalian. Syaitan yang di sebelah kanan ini, yang berwujud, yang ada di sebelah kanan ini, dia adalah seperti ayah daripada orang yang meninggal, orang yang nak mati itu. Dia menyerupai ayah kita, saudara-saudara sekalian. Kalau ayah kita yang dah mati lah, dia akan menyerupai ayah kita. Lalu dia berkata kepadanya, kepada orang yang nak mati tadi, "Hai anakku, sesungguhnya aku adalah orang yang sangat menyayangi kamu dan mencintai kamu. Tetapi," kata dia, "matilah kamu dalam keadaan, dalam agama Nasrani." Karena agama Nasrani ternyata adalah agama yang baik, agama yang benar. Sebab tu bila seseorang yang berada dalam keadaan sakaratul maut, sebelum dia panggil mak dia, dia panggil ayah dia dulu. Ayah, abi, bapa. Kalau dia panggil bapa, bapa lah. Kalau dia panggil abah, abah lah. Kalau dia panggil ayah, ayah lah. Saudara sekalian, saudara tak payah, boleh pergi dibuat kecemasan, buat kecemasan, buat kecemasan. Boleh buat kajian, saudara-saudara sekalian. Seseorang tu sebelum dia panggil mak dia, dia akan panggil ayah dia. Maka iblis inilah yang datang, yang menyerupai ayah dia. Dia kata, "Aku cinta kepada kamu, aku kasih kepada kamu, kamu anak aku sayang kepada kamu." Dan akhirnya kata dia, "Kamu terimalah agama Nasrani ini, agama yang benar, agama yang baik." Ini syaitan yang menyerupai ayah kita, saudara-saudara sekalian. Adapun syaitan yang di sebelah kiri ini, yang berwujud, maksudnya yang ada di sebelah kiri ini, dia adalah seperti ibu kita, seperti mak kita, seperti umi kita. Ni syaitan nak duduk di sebelah kiri ini, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Syaitan tadi dia menyerupai ibu kita. Allah. Lalu syaitan tadi berkata kepada kita, kepada orang yang nak mati ni, "Hai anakku." Dulu dia tepuk perut dia. Dia kata, "Inilah perut yang mengandung kamu. Dulu perut akulah yang mengandung kamu," kata dia. "Tetek akulah yang menyusukan kamu." Allah.
Ni dia tepuk paha. Paha akulah yang telah merebakan kamu. Kamu berada di pangkuan reba akulah. Matilah kamu di dalam agama Yahudi. Mari dalam bentuk menyuruh mak kita. Waktu itulah seseorang mati yang duk panggil Umi, Ma. Saudara-saudara dia juga, sahabat-sahabat kalian. Kata dia kerana agama Yahudi ini adalah agama yang sebenarnya yang terbaik. Hadis ini disebut oleh Abu Al-Hasan Al-Khabasi dalam kitabnya Syarah Risalah Ibnu Abi Yazid. Dan ada pula hadis yang lain yang hampir makna dengannya, yang disebut oleh Abu Hamid ni, oleh Imam Ghazali, saudara-saudara sekalian. Allah. Dan sesungguhnya ketika nyawa berada di kerongkong, nyawa kita berada di kerongkong, napas kita sudah teresak-esak, sudah menyongok, saudara-saudara sekalian. Besok bila kita berada dalam tajuk Sakaratul Maut, kita akan berada tajuk khusus Sakaratul Maut, saudara sekalian. Baiklah, nyawa kita ini dia bermula daripada kaki. Sebab tu orang yang hampir nak mati, kaki dia bertukar wajah. Dia jadi pucat, lepas tu jadi hitam. Lepas tu ibu jari kaki dia jatuh. Mudah ya. Kalau kita mengaji kita tahu. Kita pergi ziarah kawan kita di hospital, ziarah di rumah dia, walaupun dia kain putih ataupun kain plekat cat gajah ke, cat semut ke, kain batik yang tudung jasad dia, kita buka kaki, saudara-saudara sekalian. Bila Covid tak boleh pergi melawat. Sebelum Covid dulu saya pergi ziarah kawan, anak dia pun ada. Anak dia kata, ayah minta maaf ayah, saya cuti dah habis ayah, saya nak kena balik kerja di Kuala Lumpur ayah. Ayah dia terbujur, tak cakap apa dah, koma. Saudara-saudara, mak dia kata hang nak balik, kak dia kata hang nak balik kerja, dia kata tak boleh cuti. Saya sampai dengar perbualan tu, saya angkat kaki, selak kain ayah dia, kain putih yang duk tudung, tengok kaki dia jatuh. Saudara sekalian, saya pegang paha, pahang sejuk, pegang tang paras, tang kemaluan, pegang perut dia, pegang dada dia. Dada ni dia berkocak, naik turun, saudara-saudara sekalian. Makna kata proses nyawa tu dia keluar. Dia sebut, esok kita akan mendapat tajuk Sakaratul Maut tu, sebagaimana duri, tahu duri? Pokok apa hang mani orang mani manyak tu, bidara hak berduri tu. Batang yang berduri tu kalau kita letak atas jadah tu, kita tarik, apa jadi, senang sekali. Ataupun ikan puyuh ke, ikan terubuk yang berduri, kita songsang, kita tarik songsang. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah, dia ada beza mati sebagai seorang yang beriman. Nanti kita jumpa tajuk mati orang-orang yang kufur, mati orang-orang yang ingkar, mati orang-orang yang ahli maksiat, mati orang-orang yang abid, yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, nyawa tadi dia keluar daripada kaki, naik ke perut, ke dada. Kadang-kadang dia naik sampai ke kepala. Daripada kepala itulah kita tengok memandang dah. Ada yang keluar melalui ubun-ubun, ada yang keluar, kebanyakan keluar melalui mulut, ada yang keluar melalui mata, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Maka datanglah berbagai-bagai cobaan dan ujian. Ini ujian ketika kita berada dalam keadaan sakaratul maut. Ayat
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ulama Ibnu Katsir baik, Al-Qurtubi baik, dalam tafsir-tafsir saudara sekalian, dialah Allah yang telah mematikan kita. Allazi khalaqal mauta wal hayata, kemudian dia menghidupkan kita. Liyabluwakum ayyukum, liyabluwakum ayyukum, dia akan uji kita. Kata para ulama, diuji ketika kita berada dalam keadaan sakaratul maut. Ujian itu termasuklah didatangkan iblis dan syaitan kepada kita. Karena Allah Ta'ala menyatakan, wa isqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Iblis ni saudara-saudara sekalian, dia tak nak sujud saja, dia engkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Nabi Adam alaihissalam, saudara sekalian. Wa isqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Akhirnya dia minta dan dia bersumpah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudahlah dia engkar, maka dia menyesatkan kita hidup ni pun. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hai anak Adam, kamu jangan ikut, kamu jangan sembah syaitan dan sebagainya, karena syaitan ini dia menyesatkan kita. Bukan saja masa kita hidup, tapi ketika kita berada dalam keadaan sakaratul maut, saudara sekalian. Summa la tiyannahum man baina aydihim wa min qalbihim wa an aymanihim wa an samailihim wa tajidu aksaruhum syakirin. Kemudian pasti aku, maksud aku di sini adalah iblis, syaitan itu akan mendatangi mereka. Dia akan mendatangi kita, sama ada depan, saudara-saudara sekalian, wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Dia akan datangi kita depan, belakang, kiri, kanan. Dia akan datang kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini maksud cobaan ujian ketika di saat-saat akhir, saudara-saudara sekalian. Jadi oleh kerana sebelumnya iblis sudah mengirimkan pembantu dia. Iblis tadi sudah mengirimkan pembantu khusus kepada si orang ini. Lalu disuruh, ditugaskan kepada mereka untuk menemani dia, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Di saat itu mereka mengerubungi orang yang sedang berada dalam keadaan sakaratul maut itu. Mereka menjelma di hadapannya dalam wujud seperti mana orang-orang yang telah mati sebelumnya. Sama ada yang mati itu adalah bapa kita, mak kita, datuk kita, nenek kita, kawarakan kita, orang-orang yang mencintai saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian selama hidup di dunia dulu, yang inginkan kebaikan, seperti mana ayah kita, ibu kita, saudara kita, saudara lelaki kita, saudara perempuan kita, saudara-saudara kalian, teman-teman, kawan-kawan kita yang dekat dan sebagainya, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ini ujian kepada kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ada yang ada pengalaman? Ada yang ada pengalaman? Tak ada pengalaman. Tak ada pengalaman. Siapa yang pernah berlaku sakaratul maut, kemudian Allah Ta'ala panjangkan balik umur dia. Baiklah begini, ada kawan-kawan kita yang kena stroke. Contoh dia, darah tinggi jatuh, habis qalu inna, ataupun sehari 2-3 hari habis, saudara-saudara sekalian. Habis. Tapi ramai ada yang kena stroke ataupun dia jatuh, dia koma 8 hari, 10 hari, ada yang sampai 5-6 bulan. Baiklah, saya ada sedikit pengalaman saudara-saudara sekalian.
Hari itu saya kuliah di Kuala Nerang, mengajar kitab Tanbihul Ghafilin. Tengah baca ni, lebih kurang 15 minit ada baca kitab tu, dia sesak sampai Allah. Lepas tu kelam, mulut tu cakap syarah, lepas tu dia pedih, lepas tu pum jatuh. Lepas tu tak ingat apa lah. Dia pun angkat, bawa ke hospital Bahia, bawa terus masuk ke zon merah, dalam bilik zon merah tu 8 hari koma. 8 hari koma. Bila saya sedar, yang lain ni semua tudung kain putih, saya dia tudung tegak ni kan. Saya tanya doktor, doktor, saya pun kenal, pasal apa dia tudung kain merah, kain putih? Dia kata yang tudung tu semua habis ustaz, semua dah habis. Qalu inna, ustaz panjang umur. Baiklah, saya masih menyawa, sedang sekalian, tak apalah. Tengok seorang dia buat keluar, dia buat masuk yang baru pula. Masuk yang baru tu pun 2-3 hari lagi saya duduk dalam tu, seorang mati. Allah, hak duduk kiri kanan saya, saudara. Baiklah, 8 hari koma. Bukan saja saya seorang, ada lagi tok guru yang koma. Sekarang dia masih hidup, saudara sekalian. Bila saya berjumpa, saudara sekalian, ada lagi 2-3 orang kawan-kawan yang mereka koma, lepas tu mereka hidup, saudara-saudara sekalian. Baiklah, dalam kitab kita baca ni, saudara-saudara sekalian, tiada ada seorang pun yang akan mati melainkan teman-teman pergaulannya yang biasa bergaul dengannya akan tampil di hadapannya. Kalau dia ni seorang orang yang asi, seorang ahli maksiat pun, saya tanya saudara-saudara sekalian, dia hidup berpoya-poya dengan judi, dengan perempuan apa semua, maka kawan-kawan dia lah yang datang. Kawan-kawan dia dah hak mati, saudara-saudara sekalian. Kawan-kawan saya, bila saya duduk dalam keadaan begitu, saudara sekalian, baiklah, iblis datang, syaitan datang, menyerupai ayah, menyerupai mak kita apa semua. Disebut dalam kitab kita ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, jika Allah mengkehendaki keteguhan seseorang itu, maka didatangkan kepadanya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada mengatakan rahmat yang dimaksudkan di situ adalah Jibril alaihissalam. Dia datang lalu mengusir syaitan, saudara-saudara sekalian. Ada yang mengatakan, ini yang kuatnya, yang akan lawan, usir iblis syaitan tadi adalah amalan kita. Sebab itu perlu amalan kita, saudara sekalian. Bayangkanlah kalau kita terlentang sakit, stroke, tak makan, tak minum berapa bulan, saudara sekalian. Kita pun dah berapa lama tak datang masjid, kita pun dah tak mampu nak bercakap. Lipo. Pampers pun orang tak buang dah, busuk badan kita, saudara-saudara sekalian. Allah, bayang tengok. Sebab tu yang nak lawan tu, yang nak mujahadah itu, yang pertama ialah amalan kita. Al-Quran yang kita baca, ilmu yang kita ada ni, saudara-saudara dan juga sahabat, ialah yang akan lawan kita. Ada tok guru ni, dia istiqamah dengan lepas Hamzah dia baca tu tabarakallazi biyadihi, lepas Hamzah dia baca surah Waqiah, saudara-saudara kalian.
saya dihadiahkan oleh seorang kawan sebuah buku yang ditulis oleh Menteri Agama Datuk Dr. Zul, saudara-saudara sekalian. Dr. Zul ni diterjemah, dia tulis kisah Maulana Abu Hasan Ali An-Nadwi, seorang ulama yang terbilang. Saya bacalah, saudara sekalian. Ditulis tentang kisah dengan keilmuan dia, guru dia, mujahadah dia, dakwah dia, apa semua. Last sekali bila dia berada dalam keadaan sakratul maut, dia seorang ulama. Dia ulang baca Yasin. Dia baca Yasin, saudara-saudara. 3 kali dia baca, akhirnya la ilaha illallah. Dia pun kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kita wallahu alam. Tapi nak masuk teman-teman tadi, Ustaz Nikmat datang. Arwah Ustaz Nikmat datang. Dia kata, Fauzi, hang pun nak main kat kami mah? Arwah Ustaz Fazil datang. Tok Guru Haji Saleh datang. Tok Guru Haji Saleh, almarhum Tok Guru Haji Saleh datang, saudara-saudara. Ayah saya dah mati dah. Abang saya mati. Kakak saya pun mati. Adik saya pun mati. Dia kata, hang pun nak main kat kami? Saudara-saudara. Begitu juga saya tanyakan kawan lain, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi apa nama? Kalau seseorang itu teguh iman dia dan dia menolak ajakan syaitan tadi, maka datanglah yang lain seraya berkata, matilah kamu dalam agama Nasrani, matilah kamu dalam agama Yahudi, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Imam Qurtubi ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, dia bawa kisah cerita seorang pemuda Mesir. Pemuda ni muazzin, tukang bang, saudara sekalian. Tukang bang lah masuk dalam bilik. Zaman saya budak-budak dulu masih ingat masjid kayu lama. Dulu tak ada emsak suara. Naik menara 20 kaki, 30 kaki. Kawan tu dah lah suara menderas. Naik menara. Saudara-saudara, azan lah. Begitu juga di Mesir. Tahun 600 hijrah, saudara-saudara. Pemuda ni dia muazzin, dia naik. Masuk waktu hari-hari dia naik muazzin. Satu hari dia jatuh, kelang kabut, naik tangga tu jatuh. Akhirnya berada dalam keadaan sakratul maut. Sebelah masjid, sebelah tembok masjid tu orang Nasrani. Memang kawan tu ada anak gadis yang cukup comel, cantik. Selalu tengok dia naik, dia pun duduk atas menara tu, nampak si gadis itu, si gadis Nasrani itu, saudara-saudara. Baiklah, bila dia jatuh, akhirnya dia berada dalam keadaan sakratul maut. Sakratul maut. Dia berada dalam keadaan sakratul maut. Iblis tadi menyerupai gadis Nasrani yang comel itu. Akhirnya berjaya menyesatkan dia. Allah. Ketika Imam Qurtubi pergi menziarahi dia, saudara-saudara sekalian, lalu dibaca ayat dalam surah Al-Imran, ayat yang ke-8 tadi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ini doa ni dalam antara doa-doa dalam Al-Quran. Rabbana ni 24 kali Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana la tuzigh qulubana, wahai Tuhan kami, janganlah engkau jadikan hati-hati kami cenderung kepada kesesatan tadi. Sesudah engkau berikan petunjuk, sesudah engkau berikan hidayah, sesudah engkau kurniakan rahmatmu kepada kami, karena sesungguhnya engkaulah yang maha pemberi rahmat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Rahmat di sini yang pertama, Allah Ta'ala datangkan Jibril halau syaitan itu, saudara sekalian. Kata para ulama, rahmat di sini adalah di kalangan orang-orang yang saleh.
Sebab tu orang sakit ni saudara-saudara kalian. Orang berada dalam keadaan sakaratul maut. Kalau ustaz pergi ziarah, ulama pergi ziarah, tok guru pergi ziarah, dia suka sonok hati naluri itu. Kalau anak-anak kita, isteri kita, kawarakan kita baca ayat Quran, baca Yasin, saudara-saudara, baca saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sekolah saya lama tu nama Seridu, sekolah Kandah Darul Ulum. 2 tahun 3 tahun lepas dulu, seorang ni cikgu, isteri dia dah meninggal, tinggal ayah lah, tinggal suami. Anak yang pertama doktor, tugas di Singapura, hebat. Anak yang kedua doktor di IDN, pakar jantung. Anak yang ketiga doktor di Al-Ustaz. Anak yang keempat perempuan, kerja nurse, tak kerja doktor. Anak yang kelima menega, perempuan, 2 orang perempuan. Baiklah, ayah dia pun kenal, si anak-anak ni pun kenal. Saya bisa pergi. Hari itu dia telefon, anak dia perempuan yang menega, Ustaz ada di mana? Kata dia di sekolah, dekat ya, lebih kurang dalam 3 minit 4 minit. Mari Ustaz, ni ayah saya nak mati lah, duduk memandang lipok-lipok, nak buat macam mana Ustaz? Saya pun start kereta pukul 10 tu pergilah. Bila pergi, dia kata pagi tadi baru bawa balik daripada PMC, hospital swasta. Bila saya pergi, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, anak hak pertama doktor, hak kedua doktor, hak ketiga doktor, tengok saja tak boleh buat apa. Tengok duk main WhatsApp. Saya masuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong tengok Ustaz. Apa doktor? Pakar pula. Saya kata, awak tak ambil Quran, awak tak baca Yasin. Kami tak tahu Ustaz. Ngaji sekolah orang putih, tak ngaji agama sampai tak tahu. Allah, saudara-saudara, ni hak perempuan, dia kata uzur, saudara-saudara, Allah, dia kata Ustaz buatlah macam mana. Ketika kita berada dalam keadaan sakaratul maut, saudara-saudara sekalian, waktu itu syaitan datang, iblis datang, tengok mata dia duk lipok-lipok, nyawa duk naik turun. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, ini perlunya anak yang soleh, kawan yang soleh. Waktu inilah nilai dia cukup tinggi, saudara sekalian. Nak mengorangkan, paling kurang nak mengorangkan ni ujian, bebanan yang kita tanggung, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saya baca Yasin wal Quranil Hakim, innaka laminal mursalin, sampai tang salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim, dia pun mana habis baca Yasin, Allah, mata dia pun tutup, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah yang kata rahmat tadi, itulah diceritakan kepada kita, saudara-saudara sekalian. Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Abdullah ni anak kepada Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal pengasas kepada mazhab Hanbali, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah, kisah Imam Ahmad ni. Imam Ahmad ni, saudara sekalian, ditangkap, dikurung dalam penjara, disebat, darah mengalir kerana dia mengatakan Al-Quran tu khadim lagi azali. Bertukar 3 kepimpinan negara, akhirnya dibebaskan, dikenakan perintah berkurung, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, kawalan kepada dia. Ketika dia berada dalam keadaan sakaratul maut, Imam Ahmad ni, saudara sekalian, anak dia tadi yang bernama Abdullah menceritakan, dia kata, aku menghadiri kematian ayah aku, iaitu Imam Ahmad. Di waktu tangan aku memegang secarik kain untuk nak mengikatkan janggutnya, tiba-tiba beliau sedar. Imam Ahmad, dia berada dalam keadaan sakaratul maut, dia tak sedar. Anak dia duduk di sebelah dia, cari kain, pecah kain, janggut dia yang tebal, labuh diikat, saudara sekalian.
Tiba-tiba dia sedang, Imam Ahmad sedang, saudara sekalian. Bila dia sedang, lalu dia mengisyaratkan dengan tangan dia. Akhirnya dia kata, tidak, sampai bila pun aku tidak akan bersama dengan kamu musuh aku, kata dia. Lalu anak dia tanya, kenapa ayah? Dia kata, ketika tadi aku sedang bertarung dengan syaitan, kata dia. Aku sedang bertarung dengan syaitan yang mari untuk menyesatkan aku. Lalu Imam Ahmad buat perbuatan yang sama itu berkali-kali. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Allah, ini Imam Ahmad, alim dia, Masya Allah. Hadis yang dia hafal 200,000, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebelum dia di penjara, zaman mereka tu, sehari 1,000 rakaat semayang rakaat sunnah. Sesudah dia azab, berada dalam kemuzuran, dia semayang sunat ni 300 rakaat. Masya Allah. Saudara-saudara kalian, 3 hari khatam Quran, mengajar, menulis, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu pun ketika berada dalam keadaan sakaratul maut, dia berhadapan dengan syaitan ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Begitu juga Imam Abu Al-Abbas bin Ahmad bin Umar Al-Khutubi. Dia ini merupakan benteng Iskandariyah. Apa benteng? Seorang ulama yang hebat dari segi amalan dia, penulisan dia, dari segi jihad dia. Ketika Iskandariyah ni diserang, dia merupakan benteng, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Macam terusan Swiss tu, Hafiz Salamah, Allah, dia melakukan azan. Akhirnya dia menyuruh anak makmum dia, penduduk di situ, ketika Israel menyerang terusan Swiss dulu, Hafiz Salamah ni menjadi benteng, bukan saja mempertahankan akidah, tetapi mempertahankan bumi itu. Begitu juga Imam Abu Al-Abbas bin Ahmad bin Umar Al-Khutubi ini, saudara-saudara dia juga digelar kepada dia benteng Iskandariyah. Allah, kata dia, aku telah menyaksikan kematian guru aku, kata dia, Abu Ja'far bin Ahmad bin Muhammad Al-Qurtubi Al-Qadaba. Ketika dia menghadapi sakaratul maut, kami ucapkan kepada dia, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tetapi dia menolak. Dia tolak, berkali-kali dia tolak. Akhirnya bila dia sedang, lalu dia menceritakan kepada kami, dia menjelaskan kepada kami, ada 2 syaitan yang datang kepada aku tadi, di kiri dan juga kanan aku. Lalu mereka mengatakan, yang menyerupai mak aku, dia kata, matilah dalam agama Yahudi, kerana agama Yahudi itu agama yang terbaik. Yang di sebelah kanan aku, yang menyerupai ayahku, dia mengatakan, matilah di dalam agama Nasrani, karena agama Nasrani itu merupakan agama yang terbaik, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, ini ulama-ulama yang besar, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Begitu juga kalau dalam kisah-kisah orang alim ni, saudara sekalian, seorang ahli ibadah di Basrah, Ar-Rabi' bin Sabirah bin Mahmad Al-Juhani, dia menceritakan kejadian yang sama yang dihadapi oleh guru dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, begitu juga peristiwa-peristiwa yang seumpama ini ditafsirkan oleh Al-Faqih Abu Ahmad bin Sulaiman bin Al-Hasan An-Najad, An-Najad di Iraq sekarang ni. Begitu juga Abu Muhammad Abdul Haq dalam kitabnya Al-Aqibah juga menjelaskan bagaimana untayan-untayan
Apa nama orang yang berada dalam keadaan sakaratul maut ini, yang didatangi dengan syaitan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kata Imam Khutubi, dia kata, saya katakan peristiwa seperti itu, ia ini jawapan yang ditunjuk kepada syaitan, bukan kerana seseorang itu mentalkinkan syahadah bila kita nak mati. Bila kita nak mati, saudara sekalian, yang pertama diri kita sendiri, kita akan merasai, saudara sekalian, akan merasai, dia akan terasa. Ini bagi orang-orang yang soleh, orang-orang yang berilmu, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Sebab itu Imam Ghazali, kita tengok tahun 505 Hijrah, pagi itu sebelum subuh dia bangun tahajud, qiyam. Dia dah tak mampu nak berdiri dah, dia semayang sambil duduk. Bila subuh dia minta abang dia Imam Ahmad menjadi imam. Lepas subuh dia bagi tahu kat khadam dia, kamu pergi ambil kain kapan, kata dia. Kain kapan. Pergi ambil lah selai. Dia tak ambil semua 3 helai. Ambil semua 3 helai. Bila ambil, lalu dia perbah badan dia, dia membujurkan kaki dia, dia balut badan dia. Kain kapan yang bagi tadi dibuka, dia kata buka. Dia balut daripada kaki, badan dia. Bila dia nak bergulung, nak tutup muka dia ni, dia kata, pagi ni aku akan kembali Rabb segala Rabb, Raja segala Raja. Qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Dia pun kembali, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Banyak kisah-kisah ulama, orang-orang soleh ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah betapa perlunya amalan kita. Kita sedekah baik, kita semayang jemaah baik, kita baca Quran baik. Hari-hari kita kena istiqamah dengan amalan-amalan kita ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kerana amalan-amalan inilah yang akan datang memberi syafaat. Syafaat ketika kita hampir nak mati. Hak dalam kubur tu ada kisah dia, tajuk yang lain, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita akan diuji. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, dia kata akhir kehidupan seseorang itu diriwayatkan daripada Ibnu Mubarak, daripada Sufyan, daripada Abu Lais As-Samarqandi. Dia kata kehidupan seseorang itu, kematian seseorang itu, akhirnya seseorang itu, dia ikut rutin kehidupan harian dia. Rutin kehidupan harian dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dia bawa teksi, mati atas teksi. Orang yang meniaga Pekansari, 3 kilo RM10, 3 kilo RM10, dia ikan menu. Ketika dia berada saat seorang maut, saudara-saudara kalian, orang pergi ziarah dia, mulut dia bunyi 3 kilo RM10, 3 kilo RM10, 3 kilo RM10. Sebab hari-hari, rutin hari itu. Faham? Dulu lama dah dia dok start tu tang Jalan Langgam Tersembah lama tu, ada private sapu. Zaman saya budak-budak, private sapu ni dulu dia ada juru cakap ni tu, langgam gajah mati pokok senang, langgam gajah mati pokok senang, langgam gajah mati pokok senang. Dah tak ada lah. Kawan tu bila nak mati, ni mulut dia, langgam gajah mati pokok senang, langgam gajah mati pokok senang. Saudara-saudara sekalian, rutin harian dia. Baiklah, khori Indonesia, pernah jadi khori di Malaysia ni, antarabangsa. Kita tengok, tengok dalam majlis, allazi khalaqal maut, dia punya tu imam Masjid Bukhari tengah khutbah,
ittaqullah, ittaqullah, usikum ittaqullah. Mula faham mula? Ustaz Yaakob tu 30 tahun dah jadi imam di khutbah kan? Allah Taala pilih dia. Kita tengok Omar Basir, apa nama? Tok Guru Indonesia tu, Syekh Basir ini sudah mengaji tengah, mengajar. Allah tu ramai mengaji tengah, mati tengah, sembahyang jemaah, mati tengah, jadi itu imam. Kita tak cemburu ke? Allah. Tapi ada orang mati tempat judi, tempat pelacuran, mati di padang bola, mati atas gelanggang. Sebab itu rutin kehidupan dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah kita yang duduk, yang mendapat hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena istiqamah dengan majlis ilmu, dengan semayang, dengan baca Quran, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, supaya akhir kita, hayat kita ini, sebab kita tak tahu jantung kita, dia berjalan, kita berjalan, kita berhenti, dia berjalan. Kalau dia berhenti, mata tak nampak, tak apa lagi, sidin. Tangan patah, tak apa lagi. Kaki patah, tak apa lagi. Kepala. Tapi kalau jantung berhenti, qalu inna wa inna ilaihi raji'un, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah doa yang diajar kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saudara-saudara kalian. A'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hamati wa min kulli aini li'ammati. Aku berlindung daripada kalimah-kalimah Allah yang sempurna, daripada syaitan dan juga makhluk-makhluk, daripada pandangan mata yang mengandungi kedengkian. Ini doa, saudara-saudara. Apa dia kalimah Allah? Al-Quran itulah kalimah Allah. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah, la ilaha Allah. Sebab itulah ilmu ni cukup penting, saudara-saudara kalian. Ilmu ni cukup penting. Esok bila kita menghadapi benda itu, kita jangan lupa hati kita, walaupun mulut kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, biar mulut kita dia sampai kepada satu pangkat. Keinginan kita nafsu, keinginan kita kepada makan, keinginan kepada kenderaan, keinginan kepada tanah, harta benda, keinginan yang amat sangat, saudara-saudara kalian, sampai satu pangkat bila kita dah tua, dah uzur, saudara-saudara sekalian, tak terasa nak makan, hang habang lah, tak teringin dah kenuri kenara ni, lebih-lebih lagi nak makan, saudara-saudara sekalian, tak teringin dah kepada kenderaan baru dan sebagainya. Sayyidina Umar dia sebut apa? Hari ni orang sebut simpulan bin simpulan mati. Lalu aku sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Besok kata Sayyidina Umar, aku juga akan mati. Orang lain akan sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Umar, saudara sekalian, seminggu sebelum dia dibunuh, ditikam oleh Lu'lu' ini, saudara-saudara sekalian, Allah, dia tak nak semua dah segala keinginan tu. Keinginan untuk makan, keinginan untuk pakai, keinginan kenderaan-kenderaan, saudara-saudara sekalian, segala nafsu ini, itu pun termasuk di antara alamat-alamat seseorang itu. Ustaz Soleh, tak Soleh, ketua ulama oleh itu, saya pergi ziarah dia, ziarah dia, pergi tengok anak saya, pergi ziarah dia. Dia kata, Ustaz, anak ni seminggu dah tak ada langsung selera makan. Dia buat masam pedas ke, dia pergi buat main nasihat, padahal dia bukan sakit duduk hospital tentang lah, duduk rumah mengajar.
dah selera makan tak ada dah. Allah. Dia kata kalau anak mati yang temai lah ziarah anak. Kalau hari kematian anda tak mai pun, lepas tu anda mai lah ziarah kubur anak. Tu kubur dia dimatin. Tempat Ustaz ni tu, sekali dengan kubur Ustaz, sebelah kubur Ustaz Yusuf Ahmad. Tak usuk kita tu pun tanam situ, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Allah. Jadi sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, betapa perlunya persiapan kita. Persiapan dalam bentuk amalan inilah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab apa saudara-saudara dan juga sahabat kalian? Sebab kehidupan kita di dunia ni, apa saja pangkat jawatan yang ada kepada kita, sebutlah yang berhormat ke Tan Sri ke apa pangkat, apa jawatan saudara-saudara kalian, tapi besok akan bertukar nama apa? Mayat, jenazah. Padahal semasa kehidupan di dunia hebat, oh Tan Sri, Datuk Sri, macam-macam gelaran, tapi bila mati bertukar kepada jenazah ataupun mayat saudara-saudara kalian. Allah. Masa hidup kereta masya-Allah, kereta, tapi bila mati kereta jenazah, ataupun orang tanggung jalan kaki, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Masa kita hidup, rumah kita, banglo kita masya-Allah, tapi akhirnya liang lahat itulah, 2 kaki kali 6 kaki saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Masa kita hidup saudara-saudara kalian, kalau manusia mati, kalau gajah mati, dia tinggal gading. Harimau mati, dia tinggal belang saudara kalian. Manusia mati, dia tinggal anak, dia tinggal isteri, dia tinggal harta. Kita kambuh duduk dalam tanah. Lah kita berdiri 5 kaki 6 kaki. Besok 5-6 kaki kita masuk dalam tanah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Harta benda kita habis diperaik. Rumah kita, harta benda kita habis diperaik saudara-saudara kalian. Melainkan amalan kita lah untuk kita bawa kembali balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malam ni anak rasa sekadar itulah, mudah-mudahan insya-Allah panjang umur, kita berjumpa pula pada bulan depan saudara-saudara dan juga sahabat kalian. InsyaAllah bulan depan kita akan masuk tajuk Su'ul Khatimah, sama ada Husnul Khatimah ataupun Su'ul Khatimah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. 8.30 dah, sudah 1 jam lebih saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi sebelum kita baca doa sikit, yang pertama dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya Ustaz Fauzi Husin dengan besar hati nak panggil makan kenduri, nak jemput mai makan kenduri di rumah saya, di pondok saya. Kalau yang ada kemampuan, yang tidak ada halangan, mari pada hari Sabtu ni 12 hari bulan 12. Sila. Kalau tidak ada halangan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, hak kenduri itu ni hak duk mengaji di masjid Kelang Lama, pergi dengan motor, masya-Allah. Anak murid kat Kuala Lumpur tu tak apalah, ada duit mari kapal terbang, ada mari naik bas. Saya sebut kalau tidak ada halangan, mari saudara-saudara dan juga sahabat kalian, sila. Saya minta sila ke rumah saya pada hari Sabtu ni 12 hari bulan 12, buat kenduri sempena melangsungkan perkahwinan anak lelaki saya yang ke-7. Ada lagi lepas ni, ni yang ke-7 saudara-saudara kalian. Sekali lagi pakai ambil ni kad. Hak tak ada kad pun tak apalah, ini kad dia. Yang keduanya saudara-saudara sekalian, di belakang tu pun saya letak tong. Kalau ada di kalangan saudara yang nak sedekah, yang nak wakaf, kita akan bina masjid insya-Allah hujung bulan 12 ataupun paling lewatnya awal bulan 1 kita akan piling pembinaan Masjid As-Salihin di komplek pendidikan As-Salihin di Nakau ni saudara-saudara sekalian. Jadi wallahu alam, terima kasih banyak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi. Raditu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan rasul. Allahumma arina al-haqqa tiba'an batilan batilan wa ya muqallibal qulub sabbit qalbi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah. Baiklah, pasal kitab ni sehari dua ni saya duduk kelang kabut nak kenuri ni, tak ada nak pergi kedai kitab. Kalau dia start tu Pustaka Darussalam ada, ataupun di Kuala Lumpur Pustaka Yakin, di depan Masjid India tu ada saudara-saudara dia juga, sahabat kalian. Lah ni dia boleh benak nak rentas negeri, rentas daerah ni. InsyaAllah hujung bulan ataupun lepas ni saya pergi Kuala Lumpur, saya belilah, saya beli kat saudara. Ada juga masjid yang dia masjid duit banyak, dia beli dia wakaf, dia beli dia wakaf. Jadi siapa yang mengaji boleh ambil. Ada masjid yang dia photostat, dia pilih beberapa tajuk-tajuk penting, dia bincang, dia photostat, dia banding bagi elok. Orang yang main mengaji boleh ambil, boleh tengok saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini terpulanglah kepada pentadbiran masjid dan sebagainya. Wallahu a'lam. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.